La vie est démesurément longue, démesurément courte. Georges Perros. Cette citation de Georges Perros exprime une ambiguïté de la vie, car elle est à la fois longue et courte selon les moments et les circonstances. Ce qui peut sembler une longue période pour une personne peut sembler une courte période pour une autre, tout dépend de la manière dont nous vivons et ressentons les événements qui se passent dans notre vie. Cette réflexion peut également être considérée comme introspective, invitant à réfléchir sur notre propre existence et sur la façon dont nous la percevons.